2016 August kha 11 zingsang tungin ah Pasian in ah Pope a omna Vatican khuapi ah hong paisak in ah Topa Pasian in kei a tapa pen ka muhnop, ka theihnopna mun khempeuh ah a banbanin hong kha kawikawi ahih manin ah tua Pasian in minthanna pahtawina tang ta hen. Vatican innpi a en ding le Saint Peter biakinnpi a vel dingin zingtung ahi hangin ah mi hizah kigual ngitnget in ah a ngak ta hi. Hih ka dinna panin a mai-a innpi khuamte en lehang a golzaw a neuzaw cih bang om lo in ah a vekpi in ah kikim diudeu se citciat hi. Engineer-te siam mahmah uh hi. Hih a tungnung pen Paden Pauh vang nihna panin ah Nipi ni simin ah Pope in ah mipi tungah thuhilhna hanthot piakna a neihna mun hi. Tu-in ah i galmuh huah a bem vilvel Vatican innsang dawn ah va kahto ding, tua panin ah Vatican le Rome khuapi sungteng va galet ding hi ngei. Vatican khuapi pen Switzerland galkapte in ah hih bangin muanhuai takin ah cing gemgam uh hi. Fara Pau Sian, Fara Timote tawh tuni-in ah Vatican le Saint Peter biakinn vel ding hi ung. Neu semsem. Neu semsem. Vatican innsangpi kuidawn tung taktak ta ung ei leh hih i galmuh a bem vilvial tualpi dim takin ah mipi kikhawm zihziahte mai-ah Pope in ah thu a genzelna salawng sung pana i etzelna munpi hi. Innsang dawnah huih siangtho dikin ah Vatican khuapi le zawmah Rome khuapi ka et khit ciangun ah tuaksuk leuleu in Saint Peter biakinnpi en dingin ah a kumsuk ta hi ung ei. Kahleite neu mahmah, kigak mahmah ei. Leitung gambup panin ah minam kim, minam tuamtuamte in ah hih Saint Peter biakinnpi le Vatican a en dingin ah paiciat uh a, hih biakinnpi le Vatican innsang dawna va kah nading pen ni nih bang hun piak kul hi. Ahi hangin Fara Timote, nang khankhual in ah hih biakinn sungah na nasem kha ahih manin ama deihsakna hangin ah ni khat thu in ah a nih in ah ken en thei in ah Pasian hangin hampha kisa mahmah ing. Hong makaih Topa Pasian le Fara Pau Sian, Fara Timote le Sister Maria Niangte tungah lungdam ka ko hi. Saint Peter biakinnpi Vatican ah ka om laitak hi. Peter zuh luang hih biakinn nuai-ah kivui hi. Ka Topa sih bangin a si dingin kei ka kilawm kei hi. A bungbu lamin ah kei hong khai un, ci-in ah Topa Jesu adingin a si ngampa Saint Peter, Peter zuh, Topa adingin a nuntakna a piak ngam mah bangin ah amah phawk nadingin a kilam hih biakinnpi, Saint Peter biakinnpi, a kilamdan tuam mahmah in ah zong hoih mahmah deuh se citciatin a tung a nuai limtakin a kizemin golcihtakin a gol biakinnpi ahi hi. Leitungah tourist a tampai penpenna biakinnpi ahi hi. Hih biakinnpi sungah Fara Timote in ah Missa biakna pia in ah video ka zaih sawm leh hong kiphal loin a iangin ah ka gam uah ka lah ding ci-in ah ka nget teitei ciangin hong kizaihsak hi. Hih biakinn sungah Zomi khat in ah Missa biakna pia-in i om theih pen Pasian hong laptohna hi-in ah angtanhuai mahmah. No picture, please, thanks. Father Timothy in ah Missa biakna a neih laitak hi. Zomi khat in hih biakinnpi sungah hih bangin ah Missa biakpiakna nei cih pen lungdamhuai mahmah hi. Prostrato a terra lo pregava dicendo: "Abbi pazienza con me." Hih biakinnpi nuai-ah Saint Peter le Pope a si khinsate kivui hi. A mel hoihtakin ah hih bangin ah a kimu thei dingin ah bawl uh a, a nuai-ah amah taktak a guatang kivui hi. Hih sungah Peter kivuina man ka zaih sawm leh hong phal loin ah security te heh kei ahih manin ah kizaih thei loin Pope te kivuina teng bek kong zaih kawikawi hi. Security lamsang tavuan a la Switzerland galkapte a kilaih laitak hi-in ah nasia luapluap mahmah ei. Sister Maria Niang tawh Father Pau Sian tawh Vatican khuapi sung a Saint Peter biakinnpi, Saint Peter a kithahna mun, tua tengin ah pai hi ung in ah, Father Timothy a om manin ah manlang takin ah a lut thei hi ung in ah, ama Missa biakna zong tawmkhat security te tungah huhna ngen in ah video zaih kha ing a, taktakin ah a kizaih thei lo hi in ah, ko teng Pasian in ah Zomi thum hi lai ah kaikhawm hi. Pasian nasempipa sawltak Paul, Saint Paul a kithahna munah Father Pau Sian thusiamna tawh a va pai ding hi ngei. Sawltak Paul-te hun lai-a Rome kumpi Nero in ah AD 64 kum July kha 18 ni-in ah Rome khuapi, Rome khuapi mei tawh hal in ah, tua vai-in mipi a lungso ding a dah manin ah tapidawte Khristiante in hal hi ci-in ah ngawh hi. Tua hangin ah Khristiante makaipa Paul uh hih lai munah a ngawng kitan in ah kithat hi. Hih limte ka muh ciangin Timote nihna a lian 4 a neu 6na ah, kei ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi. Hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi, ci-in ah Pasian adingin si ngamtakin ah a kampaunate i bilkha in za in ah, i nak ngekna in ah i nehno tha hong suak hi. Inn pha lo pha sungah an lim pen ne a, thauzen mamzen a om keima Pasian nasepna zumhuai mah si maw cih ka phawk hi. Sawltak Paul ngawng a kitanna hih suang tu dong kikem lai hi. Sawltak Paul ngawng a kibantan ciangin ah Pasian galhangpa lutang kikhuksuk in ah, hih munah khatvei khawlin, tua ciangin ah kikhuksuk leuleu in ah, hih lai-ah khatvei khawl leuleu in, tua panin ah kikhuksuk leuleu in ah, hih lai munah khawlsuak hi. Tu-in ah biakinn kilam in ah a sihna mun hoihtakin ah ciaptehna kibawl a, a sungah kuamah pau ding hong phal loin daitakin ah kiom khinkhian ciat hi. Pasian mipa sawltak Paul le Khristiante tampi tak a that Nero pen a khantom a, ama pianna nu nangawn a thatpa ahih manin ah Pasian samsiatna thuakin AD 68 kum in ah amah le amah kithat in ah si hi. Tu-in sawltak Paul-te, Peter-te a kithahna Roma khuapi pen Khristiante khuapi suakta hi. A sih laitakin ah vang le lim nei lo simmawh nuainit in ah a si hangin Paul u, sawltak Paul a luang kipua in ah hih lai munah kivui a, tu-in ah ama min tam in ah biakinnpi kilamin thupi mahmah, hoih mahmah Saint Paul biakinnpi ahi hi. Timote nihna a lian 2 a neu 9-na ah, lungdamna thu hangin gimna ka thuak a, mithat bangin sikkol hong kibulh hi. Pasian thu ahih leh sikkol kibulh thei lo hi, cih sawltak Paul kammalte i phawk hi. Kolose a lian 4 a neu 18-na ah, sikkhau khihna ka thuakna thu mangngilh kei un, ci-in hong vaikhak mah bangin hih biakinnpi sunga kikoih sawltak Paul a kikhihna sikkhaute i muh ciangin ah nungzui masate gimthuaknate i phawk a, tulai Pasian nasemte in haksa lua i cihte a gentham lo ahihna zong i phawk hi. Amaute zahtakna i pia hi. Topa Pasian hong gelsakna tawh kizui-in ah 2016 August ni 9 panin ah 11 dong Italy gam Rome khuapi, Vatican khuapite a velin ah Topa in hong paisak hi. Rome khuapi, Roma khuapi laizanga om hih Colosseum kici kimawlna tualpi, AD 72 kumin ah Vespasian in ah lamin ah AD 81 ciangin ah a tapa Titus in ah zo in ah honpawi a kibawl hi in ah, tu-in ah a kilam zawh kum 1937 bang a pha khin innpi hi. A nungta Pasian a hehsak kha Judah mite leitung bup ah kithehthang ahih manin ah hih innpi lam nadingin ah Judah mi sila bekbek 60,000 val kizangin ah a kilam innpi hi. Mate a lian 24 a neu 2-na ah Jesu in ah hih suangte khat tungah khat a kician loh dongin ah Jerusalem biakinn kisusia ding a cih mah bangin ah AD 70 kim in ah Jerusalem biakinnpi kisusia in ah biakinn suang manpha teng tawh hih kimawlna Colosseum tualpi kilamna hi. Rome kumpite in ah cimphawngin mi le mi kithatsak, mihing le ganhing kithatsak ahih manin kum 390 a kizat hun sungin ah mihing teng 4 panin ah teng 5 kikal si ci-in kiciamteh a, ganhing bekbek teng 10 val in ah sih lo hi. 2016 August 11 ni in ah Khristian masate i kivuina Catacomb a cihna munah zong va pai thei ing. Tu-in ah hih a tunglam singkung khawng kisuan in ah lampi khawng omin mawtaw khawlna car parking in ah a kizat zihziah hangin ah nidang lai-in ah hih nuai khempeuh pen tapidawte a kibawlsiat a kithah hun lai-in ah kuama theih loh dingin ah kikhopna a neihna mun uh leh Jesu Khrist a dingin a kithatte, a zanite, martyrte a kivuina mun, Khristiante le Jewte a kivuina mun hi in ah a nuai pen kawcik mahmah kawmah han ding a pang kito vang phei in ah a kikoih kawikawi hi in ah hih ka paikhakna hanpi pen a gol pen Catacomb in kiciamteh in ah han bekbek teng 5 val, half million om in ah kiciamteh hi. Tulai-in ah suakta lua-in pawlpi sungah khat le khat kitawngin pawlpi biakna khat le khat kigensia in ah Khristian khat le khat i kikoko hangin hih hun lai-in ah biakpiak kikhop nading haksa mahmah ahih manin Khristian khat le khat na ki-it mahmah in ah hih sungah a luangte uh na kivui tangtang uh hi. Leitungah Khristian a bei loh nadingin a nuntakna pia in ah a luangkhamin hih sunga a na kivui thu um masate hangin tuni dong leitungah Khristian tampi pha in ah a nungta Pasian a bia thei ih manin hih lai-ah a kivui thu um masa i makaite zahtakna i pia hi.